Salam man banta kita kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage sibenaken PA Saitunta i bas wari si sekalenda. Sibuka lebe Pustaka Si Badiata, e me Kitab Jakup 2 ayat 14 seh i bas ayatna 20. I bas si e, sope lenga siorati Kata Dibata, mari ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 368. Puji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naktiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah Tuhan, guna sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naktiken kerina perbahanenNdu. Mari ras kita ertoto guna ngurati Kata Dibata. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, arah KataNdu si enggo ipersingetiNdu man kami pe, kami enda tetap ergiah-giah guna ngurati KataNdu. I bas genduari enda pe Tuhan, iurati kami, ate kami KataNdu tole. I bas PA Saitun enda, Tuhan si ngajari kami, Tuhan si mereken pengertin man kami. Bujur Tuhan, terpuji termulialah gelarNdu si badia, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi man banta kita kerina, mari siorati Kata Dibata si enggo sibuka, e me i bas Kitab Jakup 2 ayat 14 seh i bas ayatna 20. Bagenda katana, ras-ras kita ngogesa. O senina-seninangku, kai gunana ikataken kalak, "Tek aku man Dibata," adi labo teridah arah perbahanenna? Banci kin kinitekenna e nelamatken ia? Umpamana lit seninanta ntah turangta si sada kiniteken, si la lit uisna, dingen la lit nakanna. Kai gunana ikatakenndu man bana, "Mejuah-juah, pake pakenndu, gelah ola kam bergehen, besuri man," adi labo iberekenndu keperlun geluhna? Bage me pe kerna kiniteken, adi kiniteken labo sue rikut ras perbahanen, kiniteken si bage mate kap. Tapi lit si ngerana, sekalak lit kinitekenna, sekalak si deban lit perbahanenna. Jabapku man kalak si ngerana bage, cidahkenlah man bangku kuga banci kalak erkiniteken, adi la rikut ras perbahanenna. Aku kucidahken man bandu kinitekenku arah perbahanenku. Ma tek kin kam maka sada ngenca Dibata? Merandal, setan-setan pe tek nge, mbiar dingen nggirgir pe ia. Oh, motu kal kam, icidahken kin atendu man bandu maka kiniteken la rikut ras perbahanen e sia-sia nge? Seh jenda. Jadi man banta kita si jadi tema man banta i bas kita PA Saitun enda, e me kiniteken la ikut ras perbahanen mate kap. Man banta kita kerina, lit ungkapen si ngatakenca maka kerina kalak tek man Dibata, tapi labo kerina kalak erkiniteken man Dibata, nina. Engkai maka bage turah ungkapen enda? Sebab adi siperdiateken genduari enda, kerina kalak tek nge man Dibata. Tapi langa bo kerina ia icidahkenna kinitekenna e arah perbahanenna, uga harusna ia man Tuhan Dibata. I bas ndalani kegeluhenna, la icidahkenna maka ia tuhu-tuhu tek man Tuhan Dibata. Dibata si itandaina e, e me Dibata si erkuasa. Tapi i bas ia ndalani kegeluhenna, langa bo teridah uga harusna ia i bas erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Man banta kita kerina, Dibata e si tuhu-tuhu e me Dibata si Mada Kuasa si njadiken langit ras doni. Dibata si empuna kerina ras geluh manusia e pe Ia nge empuna. Adi e tuhu-tuhu teridah i bas perdalanen kegeluhen kita kalak si erkiniteken man Tuhan Dibata, tentu teridah uga situhuna kita nandangi Dibata si Mada Kuasa e. Seh maka arah perbahanenta i bas kita matuhi undang-undang Tuhan i bas geluhta e tuhu-tuhu teridah. E me mbiar kita guna la ndalanken undang-undang Tuhan e. Mbiar kita nimbak kai kata Tuhan Dibata e i bas kita ndalani kegeluhenta. Sebab tek kita maka Dibata e nge si Mada Kuasa, Dibata si empu kerina, termasuk geluhta enda pe. Alu bage, i bas ndalani kegeluhen enda, tentu kita akan tetap mencidahken maka kita berupaya menyenangkan hati Tuhan. E maka teridah i bas sikap kalak si erkiniteken e pe, e me i bas beribadah. Beribadah man Tuhan Dibata. Uga ia ertoto man Tuhan Dibata. Uga ia muji gelar Tuhan Dibata. Kalak si erkiniteken man Tuhan Dibata tuhu-tuhu, maka ibadah e man Tuhan Dibata e ianggapna sungguh sangat perlu i bas kegeluhenna. Sebab e merupaken nuduhken uga perbahanenna man Tuhan i bas kegeluhenna. Seh maka i bas kerina dampar kegeluhenna igejapkenna maka kerinana ia untuk menyenangken Tuhan. Terlebih e me umpamana bagi si enggo itentuken tiap wari Sabat reh ku Rumah Pertoton guna muji ras muliaken Tuhan. Bagi nina ikatakenna i bas Pedah 10, maka 6 wari ibereken waktu guna erdahin, tapi i bas wari pepituken, e me pebadiakenlah wari Sabat e. E maka man banta kita kerina, adi gundari enda e me i bas setiap hari Minggu me si inget enda wari Sabat guna memuji ras muliaken Tuhan. Kalak si erkiniteken man Tuhan Dibata, tuhu-tuhu cidahkenna, mbiar ia adi la beribadah man Tuhan. Sebab tek ia adi merawakenca Dibata, tuhu-tuhu e jadi bahaya man bana. Adi meriah ukur Dibata i bas geluhna, tentu ia ndatken pasu-pasu. E maka i bas ertoto pe tuhu-tuhu tek ia kata-kata si pesehna man Tuhan Dibata e ibegiken Tuhan. Janah tek ia maka i bas totona e ibegiken Tuhan, je ialokenna kuasa i bas Tuhan Dibata nari, ialokenna kemalemen ate ras gegeh i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka i bas ertoto pe kalak si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, dia tidak sembarangan, la mekarus ntah pe la meros. Sebab tehna i bas ia ertoto e ia ngerana, mpeseh katana, sura-surana, puji-pujinna, e me man Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Muji-muji Tuhan pe bage, la ia nggit sembarangen rende muji Tuhan. La ia nggit sembarangen alu belasken kata-kata i bas muji Tuhan. Sebab e tuhu-tuhu itujukenna, e me man Tuhan Dibata si Mada Kuasa. E maka, adi kalak si erkiniteken man Tuhan Dibata, i bas ibadahna e pe, i bas ia rende e pe, i bas ia ertoto e pe, teridah nge tuhu-tuhu kinitekenna i bas nandangi Tuhan Dibata. Beda ras kalak si la erkiniteken. Contohna saja siidah, i bas ia ertoto pe, maun-maun labo igejapkenna, maka ia e ertoto ngerana man Tuhan Dibata. Sebab i bas ukurna pe maun-maun turah, ntah lit nge Dibata e ntah lang atena. Seh maka i bas ia ertoto melasken kata-kata i bas toto e pe la dem alu kiniteken i bas ia ngerana nandangi Tuhan Dibata. E maka man banta kita kerina, i bas kalak si erkiniteken man Tuhan Dibata, ia tetap njadiken geluhna jadi pujin man Tuhan, sebab tek ia geluhna e, e me Dibata si empuna. Aminna pe melala tantangen tah pe kiniseran, ia tetap ernalem man Tuhan. La ia celus ntah pe la ia putus asa, tapi megenggeng ia, sebab i bas kiniseran-kiniseran si idalanina, pasti Tuhan mereken si mehulina, bage tetap ukurna i bas ndalani kegeluhenna. E maka, i bas ia ndalani kegeluhenna pe, e tuhu-tuhu enggo idahna dingen igejapna kuasa ras kemulian Tuhan e i bas kegeluhenna tiap-tiap wari. I bas ndalani kegeluhenna e banci idahna uga kin kuasa Dibata e. Terlebih bagi si nen contoh man banta kita kerina, e me bagi si inanami Job. Job, maka i bas ia ndalani kegeluhenna selaku kalak si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, janah kinitekenna pe ipujiken Tuhan nge, tapi ia nggejapken tapi ngenanami kiniseran si seh kal beratna selaku manusia biasa. Maka bage beratna pe kiniseran si nialami i bas ia icubai Iblis, i bas ia erkiniteken man Tuhan. Ja, i bas ia ngenanami kiniseran e, kiniberaten e, je idahna tuhu-tuhu kuasa Tuhan Dibata e, seh maka ia tetap ernalem man Tuhan. E maka i bas Job 42 ayat 2 ikatakenna, "Genduari kueteh Tuhan, maka kai pe ngasup Kam ngelakokenca, kai isurakenndu seh kerina." Jadi, i bas kiniseran si nina pe, e tuhu-tuhu idah Job kuasa Dibata, e maka banci siperdiateken ia tetap megegeh, tetap ernalem nandangi Tuhan. E maka i bas erkiniteken man Dibata, kita megegeh guna ndalanken sura-sura Tuhan, aminna pe lit kiniseran ntah pe perbeben. I bas kitab Heber 11 ayat si penemken ikatakenna bagenda, "Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia." E maka, i bas si e banci bage ninta ndai, uga sikapta ertoto man Tuhan, uga sikapta beribadah nandangi Tuhan, uga sikapta i bas rende muji Tuhan Dibata. E tuhu-tuhu arus arah kiniteken maka Dibata e lit dingen iberekenna upah man si ndarami ia. Man banta kita kerina sebagai contoh, i bas erkiniteken nandangi Tuhanta Yesus Kristus banci siidah i bas kitab Matius 8 ayat 5 seh 13, je siidah uga sekalak si erkiniteken i bas Yesus Kristus e me sekalak perwira. Sekalak perwira si mindo man Tuhan Yesus gelah ipepalemna pinakit suruh-suruhenna. E maka i bas Matius 8 ayat 8 je ikatakenna, "Tapi nina perwira e, 'O Tuan, la metunggung aku ngalo-ngalo Kam i rumahku. Sengkebabah ranan sajalah gia ibelaskenndu, tentu malem suruh-suruhenku.'" E maka ngidah si e nina Yesus man kalak si ngikutken Ia, ikatakenna, "Langa pernah Aku jumpa ras kalak Israel si bagenda belinna kinitekenna." Perpulungen si nikelengi Tuhan, jelas teridah kinitekenna. Maka ia tuhu-tuhu erkiniteken man Tuhan Yesus, tek ia. La pe ia idadap Yesus suruh-suruhenna, tapi arah kata-katana saja pasti malem pinakit suruh-suruhenna e. E maka jelas siidah kiniteken e icidahken, ibuktiken i bas perdalanen geluhta, uga kita mengakui Tuhan Dibata, uga kita mengakui i bas erkiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Sebab adi la bage, tentu ikataken kita e erbual. Erbual kita man dirinta bage pe man Tuhan Dibata. Man kalak perbual tentu labo ngena ateta, terlebih man Tuhan Dibata. I bas kitab Jakup 2 ayat 14 seh 17, je i bas kiniteken teridah arah perbahanen, iumpamaken i bas kalak si la lit uisna ras la lit nakanna. Adi man kalak si la lit uisna janah si la lit nakanna, labo gunana sikataken mejuah-juah, "Pake pakenndu gelah ola kam bergehen, besuri man," adi labo sibereken keperlunna. Tentu adi enggo sieteh nge maka ia labo lit uisna janah labo lit nakanna, cakap si bage tentu ikatakenna cakap sia-sia iakapna. Malah mungkin banci saja rawana reh. Tapi adi enggo sieteh ia la lit uisna ras la lit nakanna, sikatakenlah, "Mejuah-juah." Sibereken uis ras nakanna, maka sikataken, "Pake uisndu ras besuri man." E maka, i bas si e tentu malem atena ras ngataken bujur ia man Tuhan, i bas kita enggo cidahken kekelengen e. E maka man banta kita kerina, rikutken nina temanta, kiniteken la ikut ras perbahanen, mate kap. E maka man banta kita kerina, sicidahkenlah kita enda labo hanya kalak si tek man Tuhan Dibata, tapi tuhu-tuhu kita erkiniteken man Tuhan. Janah kinitekenta e erbuah, tambah-tambah, arah kita tetap megiken Kata Dibata ras sindalanken i bas geluhta. I bas kitab Roma 10 ayat 17 ikatakenna, "Dage kiniteken rehna arah megi kata berita e, janah isi berita e, e me kerna Kristus." Jadi man banta kita kerina, terlebih man bandu kam kerina, orang tua kami si enggo Saitun, tentu i bas ndarami kegeluhen enda enggo melala kal idahndu, enggo melala kal igejapkenndu, uga belinna kuasa ras kemulian Tuhan i bas ndalani kegeluhen e. Janah tek kami, maka kam selaku orang tua kami, tentu erpengarapen kal, gelah kerina kita, termasuk anak ras kempu pe, tuhu-tuhu erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. I bas si e, marilah gelah tetaplah kita ernalem nandangi Tuhan, sebab tek kita, i bas kita ndalanken kiniteken nandangi Tuhan Dibata alu kinitekenta e, lit upah si ibereken Tuhan Dibata e man banta kita kerina. E maka, mulai genduari enda, adi i bas wari Sabat ntah pe wari Minggu, tuhu-tuhulah kita menghormati wari e guna beribadah man Tuhan Dibata. La sipakeken e guna dahin si deban adi lenga bo kita beribadah man Tuhan Dibata. Bage pe i bas kita ndalani kegeluhenta, i bas ernalem nandangi Tuhan Yesus Kristus, i bas kerina dampar kegeluhenta tek kita, maka Ia mperdiateken kita kap i bas kerina paksa ras kotori paksa pe. Tetap kita ernalem, ertoto dem alu kiniteken, tek kita totota e ibegiken janah ijawab Tuhan i bas kerina perbeben kegeluhenta. Alu bage, aminna pe melala rungga-rungga kegeluhen, ntah pe melala enggo kelemahen-kelemahen si nigejapken i bas ndalani kegeluhenta enda, tetap kita megegeh dingen erpengarapen man Tuhan Dibata. Dibata tetap mereken serpang pulah i bas kerina perbeben si nihadapi kita. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu enggo ipersingetindu kami, gelah kami banci tetap ncidahken tuhu-tuhu kami enda kalak erkiniteken nandangi Kam. Tek kami nandangi Tuhan Dibata teridah arah perbahanen kami. Bujur Tuhan, enda iendesken kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. E maka man banta kita kerina, mari dage ras kita sipujiken Tuhan Dibata. I bas kita muji ras muliaken Tuhan Dibata e, maka marilah sipuji lebe Tuhan, sipesehken ka persembahan pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 275, 275. Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku, amin bulut ukurku, ernalem tetap bandu. Galumbang si merawa jadi bas geluhku, lalap aku erpengendes, sabap Kam kap bentengku. Aku ia pulina, adi reh kesusahen, iberekenNa bangku perpadanen si tetap. Ola mbiar anakku, aku kap sekawalndu, bage kap nina Tuhanta man banta si tek bana. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras persepatan toto kita. Terpuji termulia gelar Tuhan Dibata ya, i bas pasu-pasundu tetap berekenNdu man kami, kami pe tetap sehat dingen mejuah-juah. Bage pe Tuhan, mindo kami perkuah ateNdu gelah banci min enda sada bagin persembahen ialokenndu, jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe Tuhan Dibata, i bas ndalani kegeluhen enda mindo kami, gelah kerina kami tetap iperdiateken dingen iarak-arakNdu. ItemaninNdu, ipasu-pasuNdu kami, gelah tuhu-tuhu pe kami tetap ncidahken uga kami erkiniteken nandangi Kam i bas perbahanen kami nandangi Kam si teraplikasi pe i bas kegeluhen tengah-tengah doni enda. Bujur Tuhan, alokenndu pertoton kami enda, seh maka kerina pe teman kami si ngejapken penakit ras daging kula i bas paksa gundari enda, Tuhan si pepalemsa, Tuhan si mereken gegeh, sebab tek kami, Kam kap Dibata si Mada Kuasa, si ermulia, si tetap erkeleng ate dingen ngarak-ngarak kami. I bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Mari ras kita ertoto bagi ajar Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.